tiang benar-benar beli dari tiang ketuang. Salingnya tiang mau hidup mati tiang tampi kira lama tiang. Beli adine sing emat ngangoni somah. Iyan beli emat ngudiang depang beli di puri. Nak kene uno Ipidan duga sesuat di gedongan. Duk ada nayu tarinen beli. Paunukan beli lakar lungo ngungsi panegara pejarakan. Mapan sawetara kutus tiban yusan dene pidan. Tain tangkel kemau. Mapan jani len mah jalane pada liu. Pewangunan pada tegah-tegah paling beli. Sing kena pengunduh keneken kaje kelode. Tu awinan para kane titah beli metakon-takon ye bentar. Kamu mai mailah metakon-takon sing ada tetakonan. Kalian beli mesiram, suut mesiram ilang keris. Mailah ale tatak tuh, iya neng apa. Begitu lantas, kebenengan, lung ada gala lakar metakon. Iyan ngelomoyo metakon, lo, jero, miripkan pejalan ngungsi sinurajo, sing luung adane. Beli mendik di puri, ne angono contoh, angono tetuladan, pinake sepat siku-siku, deken parjana pada mekejang. Iyan gitu beli melaksana sing melah. Sing. Medar sana beli lantas, awagang. Jero anak istri, mang de pastika anduk di tiang uning ayang atur, yan gumandi dados, sira iring di tiang, sira pesengane, itu beli medakon. Lano truna, gitu dah. Tonen, di tiang mau waste, niluh Tanjung tuh gitu ya. Gitu. Loh li dije, udah tiang saking pedukuan toh langkir, lagi melaib ya. Beli sing luwung kayune nyanan ada nak ulijo nyinga ngiwasin beli kaden mari koso. Kene lo sing luwung asane yen prade mekelo lo ngiring gelah meraosan nyanan ada nak salah tampi kawinan gelah dot nawang lo badan ang lahang lo benglah gelan nu bajang apa super dua gelan uduna gitu. Tonden. Aku udah lo ngelanak cerik, lo keto beli medakon. Begitu lantas, mesaut yo, nawagang, bagung. Di tiang durung wenten nak cerik. Oh lo mari pengantenan, di tiang durung nganten. Men, di tiang kari bajang tuh. Gitu yo. Amat demen hati ya. Oh demen, mari matur bajang. Gelan uduna, gitu dah. Tonen. Namun lo tonen sing keto jawaban. Jodoh ngos truna tuh. Pembanding iya matur. Cokor dewa pun api gitu yuk. Gelajan lo truna. Tonen. Tinggang malu cokor dewa sapun api. Oh gelah nu anoman. Anoman iki anu. Gelah truno latne, pang berak gelah truno pida namuntur kan. Lo takon yang iya jani. Nak orang truna latne pidan jani berdua tawang ibu. Mulai terusan di bajang mulu. Apa kan karuan kita Ratu Dwagong Putra. Samatra di tiang tan medaya ring linggih cokori dewa. Lagote di tiang puniki panyak. Wang gunung yuk di tiang. Sahasa cokor dewa ngulok-ulok dewek di tiang. Mangnoni nentan wet sangkanin di tiang wetuang biodo. Bang yang sampo di tiang pacang mau pamit Ratu Dwagong. Kalkijo. Titiang pacang mau pamit. Pamit kijo. Pacang medula keponok titiang. Jauh li dini tawa. Bang yang sampun. Bani. Purun. Ada ngejut. Bang yang. Kene nah. Nah jane aksamang papo dan gelah. Lo udah salah tampi yang ide olas. Ini mulut saja somah gelah kuala. Pangberak gelah nu perawan nih. Aduh.
Apa kalinga? Ngelano perawan. Ijada untuk nama kurang perawan. Mula saja. Saja kan? Bidan man. Oke. Ratu dua Agong Putra. Dan man menggae. Becikan titiang mepamit saking iriki. Bangunan tanwen sangkanin titiang Cokori Dewa mereka. Beli. Sampun ikinge. Engken. Beli terusna ring di tiang. Terusno tong udiang beli sing terusno. Tiang mangken nge. Yen mula beli terusna ring di tiang. Cak di lemon itu dia panatan. Oke, iya sing beli. Becikan titiang mepamit Ratu dua Agong. Becikan titiang mepamit. Ya. Kene jatin beli Dia nih beli. makan nama kene ben. Sing Dia tak bisa nyacak di lemon. beli nih main mari kosong. Dan malu adang-adang udiang kene melaksana. Aja. Iya sing beli nih beli. Yen sing mula patoh itu nek lemon sing kanti deke mai. Aja. Ada. Nyak jaja. Udah metakon ben. Nan singnya landas ya. Nah lo. Kamangane lo udah salah tampil di kining gelah. Kudiang men. Mapan pejalan lo ane peleh. Bani lo ngiring pejalan gelah nekat dini dipuri mewasu lantas somah gelah gadak sing demen tan suka nrimo lo kangwang jani mecacak walau kis-kis. Apa tuh? Mekat uli ini gitu artinya sing buangan bulannya pada men iyo ngurin nyacak kudiang beli men. Nyacak apa gitu? Cara ngai kipas angin polo. Dong dari muka kayak gua. Nah, nyacak sing mesti kaya cekok bawangnya pang. Yen mati panangannya tanggung jawab. Yen saya mulai gelem ngale mati apa lek kayak main. Titiang tan. Nah. Loh. Kudiang lamen. Mecacak sing bungan. Gede ple lo. Agung doso kurang pati. Angkap mirip angkian lo sing sida lakar. Dejani sing bungan mulo Sampun. Pinaka putra penyeledihi. Tamangane nyaja madu pangnoos jadi sing itu kelas yang keberatan boleh kayu. Cat. Tiang lungsur suecan Cokori Dewa. Ini ulas ini pusaka puri. Betawang. Ila. Engken. Katya. Ya ini munus lagi tumal rawang dengan Mula orang. harus ada tumal, ngapa tumalnya banyak ke main? Ya, Kini jabat deh. dia nak bani ngoyong di penjara. Nak beli sing masalah apa untuk ngoyong di penjara? Sing kini perjalanan itu bener nih. Ya, wih, lebang. Ada. Nah. Nah. Loh, Titiang Ratu dua. kudiang man. Besekala yayu nih nage. Tamangan ini mirip sing ada watas pengampura. Mapan gede plelo, mula sing bungan. Angkian lo lakar ngemasin. Nejani dah salah tampi dah. Masin. Pusaka puri korep ni mula sandang lakar ngatak atman lo ngungsi kawah candra gemukone. Ratu dua Agong. Yenen sampun wet sangkanin Cokori Dewa.
Padam ya titiang iriki. Durusan sampun padam mang. Dengar, sedang melahal. Ada ulung petanya kene-kene. Rumah senantang pokok begini. Dah salah tampil nah. Mana puan? Iyan ada nama takon itu orang. Wakil yang belum nampak ngorok bagi pane. Iyan berada di keturunan yang ada. Man tongos derayu sangkan las. Tongos wakilnya juga. Aksamang pokok begini. Sing buan itu. Ayo nawang di jen Awan, di jauh. desa puko. Pangkawang nah. Ni Puri Agung. Deje getih jelema ketel maura mauyak dini. Ketelan ben ulung cemers daging kurin sungkako teman. Jadi kini dingang. Loh. Api kudang kengkenan. Loh sing bungan lakar mogorok kuala. Jadi gedongan ni. Acur ngonya-ngonya. Pocol momonyi gelur-gelur sengadeng rumah. Apa men kal tongosang dini. Haji. Nang bangunan ragan ayune. Kemudian misi ngeling metektok metimpuk tak aja nih. Yo. Nah kengkian paunukan ayune. Nang udiang ayu ngeteleng ye penyingakan di tamang tani. Nah kengkian matur ayu marap apa nang dewek aja nih. Padahal Rasa buka tuas bulu naten deang aja. Asa mati kelawan hidup perasaan deangi. Ini dua gong gede sampun tan swecer ini dia. Ini ada rango madu sih. Mati yang deangi. Dong kini penangkan bayone dane tepukin ayu. Bener kebus lapakan pates aja tuh di keraka patekan. Sinyak ngidem penyingakan aja nih. Nah, cara buku sesengah kening. Yen juang pet agak lacure. Yen dilacure ayo ngajak dewek aja tadi. Aon, meh jelemone dan menang sinah hilakar tadi. Banyak nih tadi abu. Patuh curupunnya nih. Ah, nu bebekalan aja dan lakar bekalan ayo. Dan madan cetek geringsing peta. Tunggu dia yang misi ngeling. Nih angon seranan aja nih. Uli kengken benayu ngengken awin ayu. Bang persidasan ayu ningkang. Itu di jagat kau repaning. Jalan. Belas diangi. Jalan. Nanyo. Hantosak pengolah semakin. Cai Prabu kau repan. Oh, ini mirip jaing sap kapinen kau isasan wakini. Ngin kadian cai dewek wakini. Waki pinako ratu yang liak kedini di jagat kauripan. Hah? Yen subuh sangkan yang cai. Yen kini lantas paundukan cai ini. Singsat nako cai. Nunun macan dan subuh bulas. Andos tak? Kengken lakar penadian cai ini. Kengken lakar penadian kubik cai. Andos! Apa kelulakan? Diandak wakini kita doang. Disubani dewek mekena-kena. Tunggu
Kudu dadi marai dewek ingat kapene nukodan. Pelih saja pejalane buka kene. Sinah subai bapa ngati-hati sepetekani dewek. Bapa, aksamang pesan tiang po. Bapa, Bapa. Engken. Dadi pengantenan meling-lingan. Amun tuh tebal tuh, Aksamang tiang po. merasa kini bo beli. Pelih pejalan tiang ne Bapa. Yang dia moneka dirasa gede niasan Bapa ne. Buling nucet nih. Kayang kelih buka jani. Bapa ne setatong upo kira upo dan tiang ne. Meteng-meteng dewek tiang ne po. Sepatutnya mertuangon tiang walas legan Bapa ne. Sake walap lengan buka jani. Wisyo babang tiang marap kapening Bapa. Aksamang tiang po. Nak lajur bako angon nyain anak. Tuna yaso kerden bako ngubuh nyai uling cening. Awanan kene tepukin bako sing melih kang pianak. Mapan nyai ngabo demen bas gede. Ne sangat sakitan bako dikenah. Benelacur bapo sing ngelah tongos medam sing pelut benyai nyingahin umah belakadan nye uli pisago nye menjalan nganten nyak-nyakin nak wani bapo sing tanruh nyai bajang ben sing sida ben nyinang kok melet kenah nyi nyangkutin nak wani ngsaken nanang ngsaken nyamo ngardinen nyai linggih nak dipuri ngerepe kai tuwa ngaturang nyingayah kenah kaine lobo bang mesambung bakdin kai kepuri kuisya aturang nyi kepuri pocol singnya adong jegek goban ibo ken bikas ibo. Papa, ya napa kadene nekepen kena tiange? Apa? Ya napa kadene ngudung aku tiang mejalan buka kene? Genit ukudan bo sing pelut ben ibo nanggah. Atut ibo kegugu ngalih somah. Nak muani subuh ngelah kurenan jak-jak ini po. Merasa maji bo dadi jelema luana. Nyen ne sakitin nyidi kena. Nyen keperebutin somah anake patuh luwop caro ibo. Yen ibo ngelah kurenan ada timpal luh nyuman. Kendal nyak kenah nye. Ben sing dah di ben nyinang kang basang wilayah. Bogo subuh arepin pisaga perebutin nyai. Nang adeng-adeng malupa. Bang Bapa pedas nawang. Kene sejatene uno kepo. Awanan tiang kanting iring kayo ni Doduagung. Apa ni Doduagung putra? Idong angkan konen berdua rapi. Idong angkan nutruna nyen Bapa. Melat nyi basangat. Kangene orang ngekauh kenake truno kenake muani.
Rasa konden pedas maro aneh kuping nyiningah sinah kugun ibu ngemudahang dewek ibu dadi jelema luang apa tae nanang ibu tua megaden mitetin kenah nyingalih somah yen dadi ban kai metanya begitu nanjang kai mekidiang panak kepisah yen semua penak pejalan Papa yen kene tunuk kepo makalo yen tiang nu mau rep ngangsan makalo tiang nyakitin kena kapone ada nansu pamatiang tiapa Den mau balik ben kai nampi petani bawah ibu masa sinir saking silip ban kai gerepe sing goan mati hidup kai ngelikadin pejalan boh bade genah nanang ibu mati yang malu yang cuma kai mati kena ibu ngandang kena ibu nung kayak di margo aku